Faratuku 1 and 2. Domin ti ni diri wahala paati ŋɔ maa shɛm maa, di bi tuui ni paati ŋɔ maa di ti di ka ti ka tuma. To a nyɛ bo yini ŋɔ maa m-be di Boko Haram ka di dam hali ni zuŋɔ zahim maabu ŋɔ maa. Naa zuɣu a daba a la paati maa puuni, a kpɛri puuni a na paai chira ata ka noli lɔri bila lan ka a kpe paati maa ni ka ti puhi kpe o. Faratuku 1 and 2. Din bɔŋɔ nima, ti din gili niŋ rally ka ginda m-puhiri baɣisi tiri paati maa ni paati maa nyɛ nasara. A ni ŋmari shɛli paai a naba a la Congress. Bula ka a niŋ Congress. Ka Congress. To m-bɔri ni m basa ti ni chaŋ ti biɛma ŋɔ zuɣu n naba ŋɔ ŋɔ n chaŋ Kufiri dua ti niŋ Congress ka chaŋ tiŋ kuna. Chɛma paati maa a diri wahala a yɔri paati dues. Ŋun bi yɔri paati dues. A yɔri weekly dues. Ka ŋun bi yɔri. Ka a yɔri monthly dues. A a ʒe o delegate nya. Delegate nya. Ma chairman nyɛ delegate duzu ka m bɔri ni n yɛl o ka o mi n yɛla paati maa. A chɛma. Faratuku 1 and 2. Eh, ko daan yɛn yiŋ maa luhi ka me party office maa zali. A ni yɛli shɛm maa, m paɣiya. To din ni ka di president di maa ka o daa boli di chairman na n-ti ti o di loori ŋɔ maa ni o zaŋ ti ma n gba ni tum ni biɛhibiɛhi ka biɛhibiɛhi yiri ka ti di ti zaŋ tuhi ku fara. Faratuku 1 and 2. O mini chifu kuli lihi ma. Lihimi di ti pahi ti maa fulaak ŋɔ. Din piɛ n-di zaɣ ʒee ŋɔ maa, ti yab ŋɔ maa o daa ʒila parai. Parai ka bɛ daa kpa paati maa ka o zo bɛ vooi o ʒim m-piɛ n-ti ti paati maa di fulaak maa zaɣ ʒee ŋɔ maa. Ti yab ŋɔ maa ʒim m-bala. Din mi tɔb kpula kpula sabila sabila ka a lihiri o maa, m ba nina ka bɛ daa fɔɣi n-zaŋ n-furifuri nimaani maa. Ka daa yo n-nyɛ ba, ka chairman paɣa n-nyɛ ba, ka n kana ti sheegi, ka m mi na m-pun bala yiŋ saha shɛli kam, ka n kana ti sheegi ka o yɛn ni yom chaaji. To yom o chaaji. Ka a nyɛ chaama paɣa di zuɣu wula? Afa, aba i mi ni ti bɔri mi ka ka a ti kpe yi taxi maa, aba ka yi zaŋ ti na ti zali kpe mi bi mali. Afa di yɛlila o, ma ka ti loori ŋɔ kee n-kpe ka bɔri yom. A di pun yɛli ti ni yi bɔ a bɔrila yom ti ni naan ku che ka a kpe loori ŋɔ. Ŋun bɔri yom mi kpɛri ti ni loori. Shɛba yi mali karimbaani pam ka ti ni mi malila ti ni kala tuma nima, ma mi ti gba tuma ni ka ti beni. A mi ni yi luɣ shɛli maa na. Faratuku 1 and 2. Tɔrɔ zuɣu biɛɣuni ni ʒima n sani loori dee Ankara. La? Eeh, Naawuni gafara. Di tooi chani paari ni. M bali maa, jiya pina anu ka di ʒiri ka ʒima. Di zuɣu pa loori bila bala, di ka bɛ boli jet fighter maa. A ku kpuɣi di moo awa dibanahi, a mini Ankara m-bala. Ka kpam a la ka a nyu n-chaŋ lala tinsi maa, a la ka a ʒina, a la ka yɛn pita. Sanjana, a nyari nyɛ kpɛm yaa. Yɛlimaŋli, a yi niŋ kpɛm ya, ma chɛ din kam gba chaŋ ti niŋ. Bɔ, bɔ, bɔ ŋɔ yɛn yɛli, bɔɣa yi niŋda. Eeh, a yi mali ma chɛni chɛli polo, paɣaba maa chɛni maa, kaliba. Kalibo, A yi chaŋ ma chaŋ yini. ti. Koi, bo, eh, bombo, wula. A eh, de. Eh, chana ku fɔŋ, fɔŋ, Ne, ka ne, fɔŋ. ne de. Ya, ya yi chana. Eh, Eh, kalipɔm. eh, ma bank maa ni, o yi tum, ti yi ti tum, Ka- ti nyɛ liɣiri maa, ti chɛla bank ni, ti Eh, kalipɔm sɔŋ. bank maa ni. Eh, to o yi maa ni o tum maa, o nyɛ laɣ shɛli maa, o sɔŋla shɛli bank maa ni, ka zaŋ o kuna ni ti piiri dira. Lala yɛltɔɣa ŋɔ o yɛli maa. Chima, yɔɣɔ Nyɛla nyɛla. kpɔŋ kpɔŋ. Alaamisi dali bɛ yɛn ŋahila n kawana din ŋɔ n daa n suhi alaamisi dali maa ka a daa lee daŋ yibu ka ti a ku puhi suba ayi ka a daa daŋ yibu kara ka a mini dee yi ŋɔ paɣa maa n chaŋ ti va kawana. Don a ni bali maa a ni sabila application letter yaa ka ti ti dee ti lee ti present domi o loori bala maa n gba dii bi suri yiko. Faratuku 1 and 2. Bɛ mi bi mi mi ka ni dee n bi puhiri jiŋli ŋɔ maa. Man yi ku yi biɛɣu, yɛn kpala asafari, lahisari, mɔgaribi, yisha n puhiri zaa naŋgban yini ka di n kpe n tuma ni. A lee palila ʒi ni na ti zaŋ ti chaŋ ŋɔ bee ti shee Di saɣaya ti yɛn yiɣisim maa, nɛma gamiya yi shiti baliti nima. Eh, ma chɛ, di yɛn nyɛla yaa. Yɛlima ka bɛ ga shiti baliti. Di gamiya chi di baliti. Di bɛ sɔrɔ gamiya yi shiti baliti nima ka chɛ vuri yaa. Faratuku 1 and 2. A kpee nyɛma din mɔri ma kunkuna yi to taba shɛli n yɛn maɣisi. Nasara, nasara. Nasara m bɔri ma ni biɛla n suhu na ʒini gbaai duu kaman n suhu ni gbaagi a shɛm. Nasara kam ni yɛn niŋ n nyaa ni niŋ. Pun yɛla alikauli shɛli din be ni be ni ya sunsuuni. Lala alikauli ŋɔ maa di ku tooi yiɣisi zuɣuri tu ni a baŋ li ka wum li ka gbaai li. Nasara n yaa yaɣiya ni m bɔri bini ka kɔŋ li n nyɛvili puuni. A ni lala alikauli ŋɔ maa di yɛn dila nyɛvili gba m mali shili guli m bɔri ni a baŋ. Luɣili kam ka n yɛn zaŋ a kpe, insha Allahu ka ti nya faako, Naawuni yiko n ni zaŋ a kpe. Ka ku chɛ ka a suhu ʒiya. Ko n nyɛ ko wahi ka zuɣu n kpɛrida ʒimu wahi na n-nyɛ maa eh n chɛfuri n nyɛla n baɣa baɣa n daa ti taba zaŋ a wahi Kɔi! Zaŋ a wahi jima. Toyi ni n kum gari a liri ŋɔ maa. Din chɛ ka yi yɛli toyi n kum gari a liri ŋɔ maa, lala tim maa n-kali. A mi ka shɛli ka yɛn naan mali li, dakoli n-yo koro yɔhim o maŋ maa. Ti laa maa bela kpiɔŋ kuli labina wa. Dini n-nyɛ ti bia ni pumpɔrim tia ni ti varisigu. Nasara Nasara. Di zuɣu di ku kana shɛm ŋɔ maa yaa, nyin ka o yɛri ŋɔ maa. A nyini. Ŋuni? Nyini ka o yɛli. Mani? Eh, bee ni nya ŋun ka a yɛri o, ŋun sani ka a lee jɛndi bɛ? M ba Ibrahim, inim ka n yɛri maa. Ti niŋla wula? To ti bɛn chaŋ. Man ni ʒiya ŋɔ gba, man ka cheche gba din yɛn chaŋ ti bɔŋ yɔɣu ni ti chahi ti lahina. Balee di, m mi ku chaŋ n naba zuɣu ni n-chaŋ ti chahi ti lahina Ti ku ka yɛra ti ba a ba. yɛma. Man wɔɣiri lana bee man kpalim kpaa ka n dapali muni ka o ti yaagi o noli n-yɛli doo m bɔrimi ka o zaɣisi eh? Yino n-kɔɣi o yi bi nya saamba ka di ŋun ŋuna yin yahi yɛn nyɛ yinya. Ni noo yi bi nyuri kom, amaa o kpaari bahira. Ka a kɔra ni kom, o kpaagi ankɔra ni kom bahi din di o. Ŋuna n-daa chiri gbaali o sooja maa, maa ni yɛli m bi nyanda. Daadam ka bɛ lee lɛbigi wahu ŋɔ. Daadam ka bɛ lee lɛbigi wahu ŋɔ. Ka a bɔri ni o lɛbigi daadam. Jɛŋgɔɣija, a dua kpaai sariba. Labisi su, labisi su. Hai kamna. Nyin nya bee bi nya maa bee o? Aye la ti tɔɣa ti a ba. Pa ba bia nya. Bɛ nya bi deegi o maŋ so, o ba piri ni maan zaɣis o. Ma bɛ bi zaɣisiri nir yoli o tuma ni. A gbuna yaa fo chichi ŋɔ bi damdi ka a ti chaŋ ti kpa fuɣi ŋɔ lan lan yina kpe ni fiɛb ku o ka o baŋ. Chop! Nasara Nasara. Nasara Nasara Nasara. gafara. Garma. Wai, baawla. Bon fa. Jima. Jima. Dara. Antire. Tuma be wula. Yil paɣaba. Na, ku jɛlli ti wula. O baawla. Yaa ni. O ta maa mi bi. Dini de ni sa n buɣisi shɛm maa. Bom kani. Di bihiri n nyɛri shɛm maa di bi niŋdi ma nyaɣisi. Zuɣu ka yaa kana di n lihi ka nya nya biɛhigu maa di nyɛ shɛm. Bɛ wula? To. Mandeni kana ŋɔ. To. Di zani nyɛ dooshee. Bɔ fa. To Naawuni beni. Ŋun ni ti yaannim maa dahili barika. Ti n nyɛ guligi yaa. Na. N bo nyɛvi ni alaafee zuɣu. Di nyɛvi ni alaafee beni. Di naɣ pahi. Ni paɣa fitina nti yiɣisi yiŋ. Baɣabila, ka di yɛn dundɔŋ ŋɔ ni bee kula ti tiŋgbani ŋɔ zaa. Di bi jɛndi yɛlima di dede. Di yɛlima a mi a dundɔŋ ŋɔ be sambani ni bee a tiŋkpaŋ kuɣa din baɣi maa bee dina. Di bi jɛndi yɛlima dede. Wa, ka ti yɛn suhudiri ka deei ka deei nasara. Ma, mɔɣili. Na. To. Na a yɛn suhi. To. Bɔn bin gari. Aba. N zaŋ ti jɛbihi. To, to. Bee ka zaŋ ti sochira. Ni ka kpahi ka goli yiŋɔ ka laɣisi ba yiŋnima. To. N yɛ yidan doo kam. Ni o saɣisi o paɣa ni o bihi. Bipuɣinsi zuɣu ni ka di ʒiya o. Wa. Din yɛli shɛm bala ni n yɛla laa. Saamba guli ma nyɛla ti naa. Na. Ni daŋ ni daŋ yiŋa. N bo n paɣaya. N paɣaya baɣabila. N nyɛ shɛli kam. N paɣaya. Naawuni niŋ a barika niŋ. Na pun yiŋ ha. 1, 2, 3, 4. To Naawuni bi. Ti barika. Zero. 1, 2, 3, 4. Na, ŋun ti. Ana ti na zaɣisi yim maa ni. Nina malila ti. Na ya bi. Ŋun ti. Ba ma ma ni min zaya. 1, 2, 3, 4. Saɣatima, saɣatima. Yɔŋ, a mi yɔŋ nachimbi ni n ti kani. Yɔŋ nachimbi ni. So bi paama ka n yɛra ŋun tira saɣatima. Ka a mali ma n dola yuu pam ŋun tira. 3, 4. Paɣa tali na bala maa. N suhu yina yɔhindi ma. 1, 2, 3, 4. Basa. Oh. Oh. A nyɛ ka ku bo bɔr shɛli kam. Bɛ ma mi nyɛ Wahala shɛli ku lahi mali a mini a ma ti tabili a ba. Mani a bi lahi vɔbiri maa mi a bi lahi nyɛ yuli maa vɔbiri ŋɔ maa man boli pahi maa vɔbiri maa ti n na bɛ n yɛla di gbunni. A gba a yuli shiri niŋ dibaayi ka n wahi vɔbiri maa ni nyɛ shɛli. A baŋ la? Baɣa bi sa yɛli ma ni ya ŋɔ shitoɣu ni n yɛli shitoɣu maa mi yaa yɛn ʒila paɣa zuɣu ni ka di pili paɣasara ŋɔ to di zuɣu n ni suhula di suhisi ka n bo ni a kpahi bia ŋɔ zuɣu viɛnyɛla to bini n gori n yiri sambana ni n gori niŋdi bi dee bi binyɛra binyɛra ka n kpahi o zuɣu ni viɛnyɛla shitoɣu ni bi simsi ka di yɛn piligi di nyɛ shɛli polo ka di piligi maa di so di yi pili ka di nyɛ a yiŋ dundɔŋ ni ka a nyɛ tiŋ na ka suhuri di zuɣu ka yiriŋ ba kpahim o zuɣu ni viɛnyɛla ma ni ʒiya ŋɔ n zori di zaɣalan yaa bala zaɣalan yaa bala zuŋɔ bihi bi mi bi biɛhisi bin chɛni ti kpuɣiri yɛltɔɣa shɛŋa ba a bi nyɛ o ni di o ni zaŋli n ʒiya shɛm ni zaŋ o niŋ shikuru a ŋɔ shikuru maa bi nyɛ o ka o zaŋ jinjɛm maa n mirisi o maŋa a ŋɔ ka di nim maa n bala to a na bi yaɣi a piri bi kpuɣibu a baŋ yɛn chɛmi ka a piri bi kpuɣa ni mali shɛli ni zaŋ taai maa di zuɣu baŋ o zuɣu ni viɛnyɛla zuŋɔ dee Dagbaŋ mi ni ban dɔɣi sɔɣirimi ka o zuɣu moora n zaŋ laa binshɛli zaŋ taai Ka di ʒim ka baaba yɛri maa oo yɛn n gɔn yirigi samban polo ha mali yi shintana di zuɣu pahimi suɣuri man ni ʒiya ŋɔ man ni nyɛ bia ku yiɣisina hali n ti be a baaba nuu n ti ʒiya ʒi shɛli ni ʒiya ŋɔ man ka n zaŋ zabiri kpee di zuɣu ŋuni n tura ka a pahi a maŋ suɣuri yɛn n gɔn yirigi yi sambana polo n mali yi shintana a wumya oo Gba man ni ku yira man bi kpɛri so yɛla ni di ku pali salima ni ko n chaŋ ti mali diɛma shɛli ka ti chaŋ ti yiɣisi ka ti kuna man ŋɔ man bi kpɛri so yɛla ni. To kpaŋ maa maŋa to ku gbubila bia ka zaŋ ŋɔ bi chɔɣingu n bala di bi piiri a shɛli a ti yɛn nyɛ ka hehe ka mali hehe kpɛha nyin zoma nyin zom zom kula yiŋa amaa bi niŋdi hehe kpɛha ka a yɛn ni chaɣ a gba chaŋ ti nya a ti kɔbirila yɛlli zuɣu maa ni mali shɛli tira maa dabiɛm lan ka bini ka bɔ niŋ kpatiŋ lana dam gbubi a to gbubi dina. 1, 2, 3, 4. Wuni ni tira yɛlimaŋli a yi kana ti lihi nyɛ maŋmaŋ mi ni n dola a yuu pam a gbaala to a mi ni zaŋ a maŋ ti vuli ninvuɣu so maa n yɛrila a bi la vabili a maŋmaŋ mi ni o ku tooi niŋ shɛli daa ʒiri ka o ŋmari a ŋɔ maa a baŋla o ku tooi niŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ ti a ka a suhu pali di zuɣu o ni yɛri a yɛltɔɣa shɛli kam zaa ʒiri ka o ŋmari a ŋɔ maa a baŋla to tinim mi ni ʒiya ŋɔ maa bee man ni ʒiya ŋɔ maa man bi nyɛri niriba nini ka yɛra a ti yɛn nyɛ kaman yɛn yɛli yɛltɔɣa to n yɛlibu n tumbu Dagbaŋ mi yɛn ni niŋsim gari naŋgban kpabili a nyɛla domin a ni ʒiya ŋɔ maa Naawuni bi mɔŋ a hankali di tu ni a mi binshɛɣu din yɛn niŋ a ningbuni maŋmaŋ anfaani dom di tu ni a yɛn pii doo ka leei nyɛ do so nyɛ gba ni yɛn kuli sɔhi biɛɣu ka sa ku yoli tɛm bee ka a niriba sa niŋ bɔnfaa domin a ni chaŋ ti doli ninvuɣu so maa n ku bɔri ni a yɛli Naawuni zuɣu ŋuni n-tira ti pa kpalaŋ pishinaanu jinjam ka o so ni hali kpalaŋ pishinaanu liiga o tooi so kpalaŋ tusaanu tusaayi ni kɔbisinu jinjam to n bɔrimi ni n baŋ sa ka a baŋ yaa ni di yi bi yuui yaani a bi lahi vabiri a bi yuui yaani a ni chaŋ doli pala ka a tabi laa di zuɣu a yi bɔri shɛli kam zaa nyin yɛlim ma. Naawuni gafara n-nyɛ ŋun ni tooi niŋ li ti a. A baŋ lala? O ni ʒiya ŋɔ o ku tooi, o bi mi o ni yɛn lɛbigi paɣa shɛli. O ku tooi wahi a yurilim shɛli. A baŋ lala? Ka n ku zaŋ yubu n-gbaagi a. M mi ni yɛn lɛbigi a shɛm ka a wum nyaɣisim. Ka o mi laa? Eh? Bɛ a bɔri ni n gbaagi a ka a nya? Eh? Eh? Ŋuni tira? Hmm? N bɔrim ni a yɛn Naawuni zuɣu. A bi lahi vabiri mi li? Mibo. To di zuɣu yaa wuntaŋ n-wuhiri kɔhigu dooshee bee ka laa? To dimbɔŋɔ yɛn wuhi a yaa ni a yim a bi lahi vabiri yaa a gbaai a. Ŋɔ di zani ma bee wala? Eh? A ti kuma gba a ti kuma gba bee gba ka ti ni ti kuma ti kuli yɛla ti kuli ŋɔ ti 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 chaŋ eh a ti kuma gba a ti kuma Ka zuŋɔ daba ayi ka n yahi ku lahi wum ni biɛkpala biɛkpala laɣira. Di chɛya ka n nya ma ka di zabiri ya. I ma maa mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma mi ku mi ka n nyɛla nayili bia. Din tooi niŋ laa, m ba ni tooi niŋ dabba saha ti ma yaa ka n chana ka dabba ka bɛ bɔri ma. Ŋɔ mi ma di ka shɛli. I ma maa mi di zuɣu yaa yi yi je nim mini ya doli ya ŋɔ ŋun ka yɛtɔɣa shɛli. Di chɛli ka n nya ma ka di zabiri ya. Nyama hali a ni kuli nya na bia maa zaa yoli, ti ni ban yi bɔra ti ni tooi waligi bahi ka gɔri ti gɔbu ka a gɔri a gɔbu. Balmi! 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 Ŋɔ kam boonda ka a je dundɔŋ ni bɔɣa yɛli mi. Ka puŋɔ zaa ka n ku ʒi kpe ŋɔ booni la ka a ku shini ma ka ku be dundɔŋ maa lɔɣu lee ku beni mi. A nya ni yi ku yɛra biɛɣu kam n-yɛra n-yɛra m-booni a labiri yɛra n-labiri yɛra ka a ku bi wumdi ŋɔ maa. Paɣa bihi daalibarika niŋbu yirila o ni tiri o yidan jilima shɛm o. Hei balimi, ma yi na bia. O ko na ku yi mɔɣu na ka yi ma mi o yi ha ka na. Ɛɛ, a nya n yili ŋɔ dundɔŋ ni yaa ka gɔri baai kani. Ni yi yɛn yɛla ka a kpan shɛŋa n-yɛri yiriŋ maa, nyama Di di tu ni o be yili ŋɔ dundɔŋ ni yaa, n yuunda a yaa n-sɔŋ ni a tuma ni bɔhi yɛla a bi yɛn ni o yiya. O yi maa a mi o ni chaŋ ti be yɛtɔɣ shɛŋa ni. Amaa mɔɣuni ka o ni o ku kuna ka yiŋa ni o. Yi paɣiba taɣada m-pun bala. Bia yi ku be yirim ka bɛ yɛn yɛli ni di be bia maa be ŋɔ hal o yi be din be shee o be lala din beli shee laa ka yi manim maa be. N je ni o ti sa ti kpuɣi so gba waa napɔŋ Dagbaŋ kpɛna yili ŋɔ dundɔŋ ni. A nya bilipɛla ni a bia wuni n-tira, eh? O ni zaŋ o kpalaŋ zuya chani ti gbuni o zo so ŋɔ maa, m bi bɔri li. Don ya ŋɔ zaa gbubi li mi ni ŋun wuni n-tira dagɔri bɔbigu n-laɣir o. Dinzuɣu man mi bi bɔri ni ma yina ti chaŋ n gba ti saɣisi kpe lala waa maa ni. A yɛn kpe wa shɛli ni a yuundila ŋun wa a yɛn kpuɣi waa napɔŋ a yuundila wa shɛli ŋun napɔŋ viɛla ŋun waa napɔŋ viɛli ka a kpuɣi. Dimbɔŋɔ yaa di ʒiya ni bilipɛla ni a bia wuni n-tiri ya ka lahi yɔbu laɣiri o mi ya n-ti tabili ni vabiga bee vabi puma gba n-ti tali salinsaa mini o kɔbiga. Zom Naawuni, dagubo m-bala ka nyin gbibi ka dagɔra ʒɛri li la. Di zuɣu ka a ni booni shɛm o wum ni o bua a bi nya a bila vabira. To a bila Nam yuli m-bala. Hali di da nya a bila vaga nesa gba, mama m-boli ya. Di zuɣu m bɔrimi ni n yɛl a ka a yɛli ma yina laa o zo ŋɔ maa, m bi bɔri o n yili ŋɔ dundɔŋ ni, m bi bɔri dagɔri bɔbigu n yili ŋɔ ni. M banim nyɛla wumsibu. N dɔɣi ma ka n gba nya wumsibu di gba tu ni n gba dɔɣi m bia ka wumsi gbaagu. A wumya bee o? Dinzuɣu ma yi na niŋ alibarika nyini o bi lan niŋ alibarika nyini. Din beni m-bala ka mali tira, o ku kuna ni yɛlimi ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli tari ma ni n zaŋ ti a. Kparingi yɛltɔɣa zuɣu mini tahama maa n yɛrila o ni dira n yɛrila kpɛ ŋɔ la tahama yɛlimaŋli yɛli biɛni din kpɛri kpɛm maa di bi niŋdi ma kpɛ piɛlli a nyɛ nimaani a yi kana ti lihi a nyɛ kpɛ a nyɛ kala yɔbu o laɣiri mi ka o nyuli maa bumbo bumbo babiri o laɣim a kpaai nimaani boo ka naan chɛ chɛli chɛ a bili kɔbira kɔbiga o laɣim a kpaai nimaani din mi kpɛri ŋɔ maa kpirima nim n nya ka bi kpini yaɣam ni yɛm maa ni o yɛlimaŋli dini muɣi man pam hali jahi daa yi dihi ka o daa laɣiri paɣa tiŋ kpɛli ka o mini o yi ti bi nani ka o ku lahi tooi luɣi tiŋ maa ni a kpaai nimaani boo ka n lihi din kpɛm kpɛm ŋɔ maa a bi niŋ ka nyini tuhi yaa jagan kpaŋ na kɔŋ kana ti niŋ la n di bɛ ni tɔɣi ka a baŋ bin jagan bɛ tam maa ni ka baŋ a yɛn poli mii maa na kpɛm n di chɛ ka o baŋ ni o bɛ alijanna ŋɔ maa ka alli nyɛli domin ŋun yi bi mi yi ni mi o din kpɛri kpɛm ŋɔ maa dama kpindi bi zaa ta yaa yɛn lan liɣiri yɛn bi kpino kula ka di kpɛm maani bi mi chɛ wuhirila dab dabili bi chɛ nyɛla imanima ma kɔŋ kɔŋ yɛli yɛn nyɛ na dimli maa na di bɛ kana o na mana bala Nazo wayamba. Ma bala. Di bi viɛla. An yɛrɛ bɛ. Di nyɛ wuntiri ŋuna. Ni ni bulo. Mani n yirina ka vori o ba. Ni nyɛ paɣa zuɣu. Mani n di yɛn ʒi gbana ŋɔ zuɣu. Bam lan nyɛli. Wuntiri zɔri ma pam. Ni bulo na dundɔŋ ŋɔ ni n ti gbalo. N chɛ ka o baŋ o zaashee ni nyɛ shɛli. Domi o yɛn kula ti zuliya ŋɔ maa yuli m-bala maa. Wula ka a yɛn nyɛ nabipuɣiŋga ka zaŋ a maŋ laɣi ka doo ti tooi laɣi hali tiŋkpaŋa domi tiŋkpaŋ ka ti be. Mam lan nyɛli. Ka doo ti yɛn laɣi m-paagi a yi hali ni ata bɔzuɣu. To ŋun yi bi bɔri biɛhigu, ti ni bɔri biɛhigu. Dama dama to ŋun Ti polo na n ti gbali o. Filiŋ zaɣ titali n nyɛli. O mi ku tooi filiŋ ti ti ya ŋɔ na. Di zuɣu ka taali. A ni kpaŋ amaŋ ka n wumli maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. O zɔri ma pam. Hali di yi zani buri, n nyɛla ŋun yɛn puui. Mam. Maŋ ma maŋa. To di zuɣu din niŋ ma nyaɣisi. O ku tooi ku ti yuli. Ka jɛri mu ma maŋ. Ni bolo na ti. 1, 2, 3, 4. 3. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Auntie. 2, 3, 4. Mpa bɔligu na ka A mali alaafee? Eh? A mali alaafee? Ni bɔha ni a mali alaafee maa. Piini shɛli a ni pili ŋɔ maa, zaɣ viɛlli nyɛli zaŋ ti a. Di naan ʒiya shɛm. A yi di kuli yɛn maagi a maŋa, n ku nyɛ doo. A jilima di yɛn ŋmanila yɛltɔɣa shɛli. Yiŋɔ a ba n su yiŋɔ a ba n nyɛ tiŋ maa. Ka boli chɛ ka a yɛn mali a maŋ tariti dabba. Ni ee bin bo ni bo n-tuwa bee buu bee bo ka bɛ bo loori maa. N-tuwa naan deei suhu. Ka o no naan deei la nyɛ n suhigu bee? Naan pun deei la man suhigu ka n ʒiya ŋɔ. 1, 2, 3, 4. Wula ka a yɛn be tiŋ ni ka dabba ti tooi paai dabba ata n-laɣira boli tahili? Eh? Tɔɣisim ma din tahili. A ni ʒiya ŋɔ maa, to nyin yi bi bɔri a tibigimsim ni a jilima, ti ni bɔri ti tibigimsim ni ti jilima. Mi ni jilima yili ka dundɔŋ na ka a yina. Wula ka a yɛn tariti a maŋa boli tahili? Ni a nini n-taɣi a ni yoli m-bee bo n-tahili? 1, 2, 3, 4. Ayamaŋli. Man bi yurili kama bɛ niŋdi shɛm maa, m mini m daabila vari ni ku beni ka m be kala yɔbu ti yi polo. Man bi mi ni niŋ shɛm hali nti saɣi ti o. Ka bɛ sensa bili kɔbu ti yi polo. Man bi mi ni niŋ shɛm saɣi ti o. Nyama o yɛri yɛltɔɣa shɛli. Nyama o yɛri yɛltɔɣa shɛli. Eh? Yuŋ ni paagi man bi tooi lan gbihira. M bi lahi tooi, m bi tooi niŋdi ba o. A bi tooi gbihira. Ka di nyɛla dɔro n-lee mali ka a bi tooi gbihiri bee bɔ n-chɛ ka a bi gbihira. Hai! Hei! Lihi maa zuɣu ka suhi maa zuɣu suŋ ka a be tiŋ ni ka ti laɣindi dabba. Suhi maa zuɣu suŋ. 2, 3, 4. N bɔrimi ni di zani tariga zuŋɔ kuli mali wara ka m pa ti lan wum lala yɛltɔɣali ka di kpɛn tibili ŋɔ ni. N yi ti lan wum lala yɛltɔɣa, ŋumbɔŋɔ bɔra ka ŋumbɔŋɔ bɔra ka ŋumbɔŋɔ bɔra. Dindali man dahili a ni baŋ ni nyɛ ninsal so. Di zuɣu yom ka a piɛhi a nuhi ni a naba n-yi bɛ zaa yɛla ni ka bo ŋun ni tooi gbuba. A wummi. Yiɣisimiya. 1, 2, 3, 4. 3. 1, 2, 3, 4. Ŋuna gafara. Gara. Gara. Garmiya, garmiya. Wai, wai. Man do ma ndi. Awa zan garma. Ma lafi. Na. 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 Ka tuba be wula. Na. Ko ta gira. Bo. A un fa ta lafi. Eh du yila yang ya. Abba. Yila ye ka ne de pong na pong. Abba, abba. Eh le kpena di nya da la bi. La ba kam de mi. Yama la yama. Ka tile yang ko. De fiala de. Na un fa ta lafi. Amin. Sa sa na le lan botte. Oi. Yang ma un ya. To. O bi mi ka nang na ma kim. To. Kin dong bole ba. Na on so te kuma. Eh to yelgi. Eh unna bar ngon dal barka. Abba. Eh ana bi ka di kpena ma. Eh yelmangle yel ni nyin gila dum. Abba. Nim bi jamane. Mi ni kana kan di ma. Abba. Abi pom bel ko mi atun dong ko. Yela eh unin. O wuni tira abba eh. Eh yelmangle. Eh di yongo. Wo ko ma nabi yongo dum man yoni. Eh. Di ti mi nyaba. Me mi jang yuro kam. Ko jang la du. Wa. Ka bu ada nam ngo ulla di. Jang ba. Ko yelmangle ben ni ba dama. Manam poni yongo ko ma. Do me temen man bala jamane. Lu kam di me. Yela unin mi. Na lo ba jang na po do na jamane. Wone ku jang na jamane. Ko ni ba dama. La ta ta. Ko ben bu bo ben yir ngela ma jan jamma bu bo na ba tala ba tinna na yore. Dama bi kam kor ko ngo ku nyere. Ka bu ur la ta tima. Lor dab kabar de. Dar dab lor ka yira. Ko ka yelma mi rek jang ba jamma ya. Ko kam ni yi mer lana. Adar ko na po nyi kana. Ti ta debele. Ga pa ngayem ko le bana. Ndang ti jang ilong kon piel. Daba. La bin jang nong yong ma ka ke. Kai bare la atin di ki yu ya yong. Da ta na nam ba. What? Eh, adi yele ti ba kana ti dara debele de piel. Yel a yel tɔgɔ maa nyɛ yelma pali n yɛli n paɣaya pam yi kandi maa di nyɛla ni mi shɛli yaa ka ʒi shɛli yaa n wumdi la nyimo nyimo mi bɔhim paɣa n ku bɔhi o ma o bi tɔɣisiri ma di ni neesi to amaa yi yɛli ŋɔ man maligu ka i bɔri ka yɛli ni boli ba ni boli dabba maa na n ti zaŋ n saɣasigu ni nyɛ shɛli zaŋ to di maa yɛŋɔ ti ku tooi bɛ yɛŋɔ ka lala yɛltɔɣa yooi yooi la Wai na. Ira. N yɛli maa de n ba waa n bɔŋ di viɛla yɛn naa niŋ a barika niŋ yi ni A bi nyɛ o yɛri kanfo. To. Dagbaŋ yɛltɔɣa ŋmanila paangbaya. A bi baŋdi dabigiri mini maa nuu. Yɛlimaŋli mi yaa di bi lan yɛri ti ʒi zaman shɛli ni. A yɛli salo a yɛli niri yɛlimaŋli. To biɛɣu yi ne ŋun boli a ninvuɣu yoli. O mi bi boli a ninvuɣu yoli yaa. O ʒi o tabi ni ka a garita ŋun tiri wahu. A ni nyɛ ninvuɣu so shɛli di ti di o. Dinzuɣu o ni yɛri ka fo maa yaa. Abba. Ti kamina ti ti mali a shaawara. Nyini n su ti zaa ka ti be yiŋa. Ti ni mi zuɣu ka a di nam maa. Talahi. Ti mi gba yi di kani yaa, a gba nam maa di kani. Bɛ ni beni niŋdi gani gani shɛli ŋɔ maa yaa. Nyini n shini ba ka bɛ beni niŋdi gani gani maa yɛltɔɣali maa zaa kpalim laa. Ni wumdi shɛm ŋɔ n ku chɛ nini tiba. N pala ŋun ni chɛ nini tiba yaa. Ka chɛ yaa ti ni nyɛla bo ti ni nyɛla goonje bɔbisi ti be goonje ni yaa. Di ŋmɛrimi. Turuuru ni kum. Ti mi lan ka goonje ni yaa turuuru ni kum bɛ ka laa Ai dun kun yi kpɛm bala. Dinzuɣu nyini nyɛ goonje mii maa din soori maa dini n beni ka di kumdi maa. Dinzuɣu nyini n beni ka ti beni maa. Yin gbaai shɛm maa di niŋ nyaɣasim pam. Di viɛla. N puhiya ka paɣa ni yi yɛli shɛm maa. Naawuni gafara. Di nyɛla din ni nyɛ dooshee. Domi n ku be yiŋɔ n su yiŋɔ ka yiŋɔ saɣimbu ti yiri n dundɔŋ. Yɛli ka di na niŋ ka yim boli na ti mali. N mali giri. Amaa di kan tooni ŋɔ Naawuni gafara. Naawuni gafara. Wuni ti yaanima maa dahali barika. Ŋuna. Yɛda beni. N birigi puuni yaa. Yɛda beni. N malila naanzu bihi biribu. Abba abba abba. Ka o di kana maa. A ku niŋ ka dee ka niŋ kom niŋ di saaba ti yɛn kana la. Ma yuuni ŋɔ gomnanti yɛn dala naanzuwa. Bo. Di kɔbu yiɣimi. Bo. Gomnanti maa ni yɛn da naanzuwa ŋɔ maa. A nyɛ ŋɔ bɛ yɛn malimi maandi aman bi. Aman bi. Aman bi. Saha shɛli ti ni daa vaani ti. Aman bi. Nzo wa n bɔŋ doo a ka yaɣa nyɛ lee ku wum li. Ai n wum la radio ni. Eh, fiɛm bi niŋdi fiɛm ni la bɛ bo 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 ya. Eh, aba. Di tuya di tuya na puya yiŋa puya yiŋa bo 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 naa niŋ a barika na. Oi paasa. Oi kan tooni. Yɛla n bala maa domi ni ni ka yɛltɔɣa bihi n nyɛli ŋɔ maa ni daa boli o na ka o ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ka n doni yuŋ n zaŋ kunkpaŋ ŋɔ sani soli zuɣu n ni daa lihili ti tu yɛltɔɣa maa daa gbaai ma dabiɛm domi ni dabiɛm daa gbaai ma ŋɔ maa o yɛltɔɣa maa wuhi ni dabiɛm biɛni pa o yurilim ni ka o doli lala tabi ŋɔ ka lan wumdi dabiɛm. Haba. Ni daa fihi o hali n daa na zaŋla hali ni n kpɛri ni n suhu maa ni daa yiɣisi shɛm maa ni daa pa suɣulo zuɣu n daa naan bo pam ka n fihi o hali ka yɛltɔɣa maa din ti be shɛm ŋɔ maa yɛltɔɣa shɛli be din ni domi o yɛli ma ni a bila vabiri ni o ni daa liɣi ŋun bi mi o niŋ shɛm hali ti saɣi ni kala ayɔbu ni daa liɣi ŋun bi mi o niŋ shɛm hali n-ti saɣi ti kala ayɔbu ni salinsi bili kɔbiga ni daa liɣi o lala n-daa bala ni o ʒi ŋɔ ni yuŋ yi paai ka o dɔni ni o nina ayi m-bɔŋɔ ka biɛɣu ti neegi ni o so ku yɛn chaŋ ti be abila vabiri ni ni n kuli darita n kuli darita n ti yiri ni n guui ti lu kala ayɔbu ni n gbaai daribu n gbaai daribu n yi ni n ti chim salinsi bili kɔbiga ni ni laa ka suhu ŋɔ yɛn dari o lala hali ka biɛɣu ti neegi ka zom Naawuni zuɣu alaafee m bala nira yi bi lihi yɛlli ŋɔ maa zuɣu viɛnyɛliŋga din ti tahi yɛltɔɣa shɛli la ti ni bi bɔra. To a mi ni yɛli ŋɔ bihi piriba a kpahimi neema gomna n di pun bi gbihira amaa a maan kpahimi neema maa n nyɛla ŋun ni yiɣisi zani n yuli yɛlli maa di zuɣu n vihili n nyɛ di ninneesim ni nyɛ shɛli di pala bia ŋɔ o ni ti ti yɛlli bia ŋɔ ni ti ti yɛlli to amaa ti ni dee nyɛla tiŋgbani ŋɔ dahi lali Naawuni ni gahim suma ka chɛ chɛ di pala zoni ŋɔ ninvuɣ biɛri n-nyɛ ba Sarki na n deei suhu. To n wumda. Bihi piri ni yɛli yɛltɔɣa shee maa n gba di na ku yɛn yɛli li. Yuŋ yi ku paai ka bia ŋɔ kuli dɔni. Dagora ata shɛli a ni ku yɛli maa bɛ yuya n ku yɛn be o noli ni n ku be o noli ni. N ku be o noli ni ka a kpahi neei o. Ni boli. A nina ayi ni a tiba ayi. Bia ŋɔ yuŋ yi paai ti nimbili m-bɔŋɔ hee ka biɛɣu ti neei. Bihi piriba. Naawuni chɛla a kpamli ti a. A ni nya shɛli la m-bala, lɔhi n-gbibi o maa. Naa ni larigi li ti. Ee, lɔhi n-gbibi o maa, o bi yuri. Naa ni larigi li. Oi! Nira ka a pa ti lan kpabi zaɣ yino kam yiŋ sambani ni. Lɔhi yi beni ka a gba bi lan kɔŋ kpabi polo. Lɔhi ku gbaai ba. Lɔhi ku tooi gbaai ba. To di zuɣu a ku yɛn ni lɔhi ti ni lan saɣisi ti bia. Domin a yi bi dol o yiŋ sambani, o lɔhi ni gbaag a. O yi boli ka a bi niŋ kɔre, o lɔhi ni gbaag a. Naa ni ti ti di zuɣu suŋ. Naa ni ti ti di zuɣu suŋ. Ni bahi chaɣ bi chɛ simpa ŋɔ ŋmɛbu. Simpa maa ni chaɣ bi chɛ li. Yi bi chaɣ bi chɛ simpa ŋɔ maa, bia ŋɔ ni ti ma yɛm. 1, 2, 3, 4. Ŋun nyɛ Abila Fabiri maa? Mani. O nyɛ nyɛ Abila Fabiri maa? Nyini n dee n laɣiri n bia maa. Sarki Naa Dinsu. To. N bɔrimi. A bɔrimi? N su yu o pam gba. Lala. Tuumba a lee tumda? Tiŋna. To n wumda. Naa Dinsu. To. N nyɛla Dagban dɔbila. Ba. N mali bukaata nima din ku saɣi bukaata. Yau. Ka niri yi ka alaafee ka ni tooi faagi o bahi. To. Dɔri bimbirili kam n nyɛla ŋun tibira. Bo. Naa ka di ko. To. Yiŋɔ n na nyɛ ka siɣiri bila. Ka n yi ku mi nira kaman ba wula ni ʒiya ŋɔ. Aba. Ka o yi kani. To, n wumda. Naawuni bo o zuɣu. Aba. Ka n yi ku chaŋ ti zani ni m bo o yili ni n gbi o kabiri ka n yɛli maa. To. Man dee n naai kabiri maa tiŋ naa. Bɛ yi zaŋ m ba wula niŋ dini, o be muɣili. Namiji. O mi ku yɛli li. Wa. To. Ka zɔri ka a mi yuli booni bo? Yuli sali saabila. Namiji. Nyini n laɣiri n dapali maa n pahi a fɔŋ zuɣu maa. N bi laɣiri o, n bɔri o mi. A bɔri o mi? N bɔri o mi. Ka tuumbuɣu a mi tumda? O ko baɣimi wum tin yɛrili ka o zaŋ kana ti yɛri. Dagban dɔbili n-nyɛ ma, ka n fari bahi ka tibira. O ni kuli yɛhi shɛm ŋɔ maa, n yɛtɔɣa ka o fari. Ka yɛtɔɣa ka o dii yɛli? Bawla maa wum. Zɔri kara dee, ni nyɛ dee kala ayɔbu maa. Nyin laɣiri n dapala maa n pahi. O mi yɛli ni man ka o bɔra. N dapala yɛli ni nyɛ ka o bɔra. Tuumbuɣa lee tum. Niŋ suhu. Tuumbuɣa tum. A chirisiri maa ni taai daŋ o. Niŋ suhu. Tɔɣisim din ta. N yab bi tɛna Naawuni deei suhu. Na karigu. N gba nyɛla Dagban dɔbila. N tibiri wundaba. Ŋun kam ka alaafee. Ka naan lan tom bɔri bukaata malisi n-tiri niriba. Yɛlimaŋli, din nyaaŋa n lan nyɛla ninvuɣ so na bɛ ni yɛli ni wai ŋun kani ka o yɛn niŋ o la dee bɛ mo o yɛn lihi o mi ka chaŋ ti ka a yi gbi niri kabiri o yɛn bini mi chaŋ ti sɔɣ o maa. Di chihira. To ŋun kani, man gba nyɛla ninvuɣ so ŋun kpuɣir o niŋdi kum daadaka ni n-zaŋ o chaŋ ti n-sɔɣ. Chima ŋmari ʒiri pam ni a naan deei so. Na karigu wumda. Ŋun bɔŋɔ o yɛlimi o ni tooi niŋ shɛli pun ku tooi niŋ. A kɔbili baa ni ka a ni tooi ʒi kum a nyingoli baa n wɔbisi ʒiya ŋɔ ka ŋmari ʒiri. To niŋ suɣulo, niŋ suɣulo, niŋ suɣulo. Bipiriba, a wum bɛ zaa yɛtɔɣa ni chaŋ ti luɣ shɛli? N kuli maala n ni ʒiya n wumdi bɛ yɛtɔɣa maa zaa. N yɛtɔɣa ŋɔ maa wuhiya ni zaɣ yino kam pala ninvuɣ maŋli. Ninvuɣ biɛri n-nyɛ ba. Ninvuɣ biɛri n-nyɛ ya. Yi yɛtɔɣa n-wuhi ti ni ninvuɣ biɛri n-nyɛ yi zaɣ yino kam. Bia maa bi gbihiri yuŋ. Ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ tin ya nyɛla yi zaɣ yino kam yi chiɣisi kpe. Yin kpaŋ yi maŋa ka bia maa nya gom n-gbihi. O bi gbihira. Domin yi yu shɛŋa zaa yɛn zaŋ a ti ʒi kpe vabiri salinsi abiri kɔbigi ni kala ayɔbu. Yi zaɣ yino kam yuŋ yi paai, yi yuli be o Di bi be o noli ni. Di wuhiya ni lɔhi ka yi zaŋ gbubi ŋɔ maa. To di zuɣu yi zaɣ yino kam yi yiɣisi. Yin kpaŋmiya yi maŋa ka bia maa nya gom gbihi. Man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti ya m-bala. Yi zaɣ yino kam pa ninvuɣ maŋli, ninvuɣ biɛri n-nyɛ yi zaa. Yi wumya. To di zuɣu, to di zuɣu ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ya la, din ka n teeri ya. Yi zaɣ yino kam biɛhigu n-yɛn wuhi ni o ni tooi gbubi m bia maa. To di zuɣu gbahim o ka o nya go suŋ gbihi. Sarki, naa n-deei n suhu. To. Ŋɔri m-pala pahi n suɣir o yɛtɔɣa. A ni niŋ gba pahi n suɣa, di ŋmanila kamani a ni zaŋla bia maa ti ba. Bɛ zaa bi chɛ ma. Bɛ zaa sɔri lan yina kpe ŋɔ, a ku zaŋ bia maa ti bɛ zaa sɔri n naam maa. E to, a yɛtɔɣa maa di beni, amaa ni zaŋ shɛli ti ya, ku chaŋ n-zaŋ li n-ti ba. Kuli nya, ni zaŋ shɛli ti ya m-bala, yi yino ka yi biɛhigu yɛn wuhi ni yi tooi gbubi m bia maa. To amaa, chɛ ka o nyɔ go suŋ bihi, ninvuɣ yoya n-nyɛ ya. Naan je so n ba bi piɛla. To Naawuni zuɣu ka ma yɛn yɛli. To a nyɛ ti yiŋ yaa bɛ pun yɛn ninvuɣu jia yɛltɔɣa ni ŋun shii ban yɛn kuba. Yin yɛli ni Dagban dobihi nyɛ maa. Din kan ka yina nyɛ Dagban dobi. Fiɛŋ. Gaŋ. Pato, niŋ suɣulo, niŋ suɣulo. Ai. Niŋ suɣulo, niŋ suɣulo. Ya bi piɛla. Wuna. Isa fome. Fome. Yi chaɣ ti shɛba nuu tɛhi yi si kpe. Isa fome noli sokam maa ŋɔ maa. Yaa nyɛ ni che. Sokam maa ŋɔ maa. Yaa nyɛ ni che. Di saaya, di saaya. Ya bi piɛla. Di saaya. Naan de suhu. To. Ka bɔ ka booni kala ayɔbu. O zuɣu tiŋ na. Na. Soyi biɛni. Bɛ bi booni man yuli yoli la. Bɛ bi booni li yiriŋ la. Kamani a ni boli li shɛm ŋɔ maa. Di zuɣu a bi chani shɛli ʒini ma. Ya bi piɛla na. To. N bɔri ni n zaŋ yɛltɔɣa shɛli taai ya. Aba. A nyɛ a bi la vɔbiri. Sansa bili kɔbiri. Sansa bili kɔbiri bɛ o. Bia bi tɛhi. Bia bi tɛhi katiŋa. N tɛha bɛ yɛltɔɣa shɛli din yɛn paai bɛ zaɣ yino kam na. Bɛ ku tɛhi ni mani ŋɔ tuma m-bala. Bia bi tim guŋguŋ yɛla ŋɔ na ka o tim o ti tim n pi bɛ zaɣ yino kam chaŋ. Shee je n-nyɛ ma m ba Asankpali yɔɣu. To, a yɛn tim ka a baŋ timbu yaa. Nyɛ ma. Bula. Ka niriba yɛn mali halli ŋ-ŋɔ ka o tooi gbubi. To, man pun yɛliya. O yihi ma o nuu ti bambɔŋɔnima bɛ bi tooi gbubi. Man pun yɛliya. N ŋɔ yaa sansa bili kɔbɔ zani ma. A yɛn ni a bi lan vabiri bɔ n-nyɛ a bi lan vabiri. Bee ka laa ka a bɔhi ma. Ka bɔ n-nyɛ sansa bili kɔbɔ. Ka laa yɔ a ni na yɛn ni a ni tim guŋguŋ lɛriŋ maa na. Man bɔri ni n yɛla yaa. N pɔi ka bi labisi n po n ba. Man so yi yisi ka yɛn tim kikaa mini waligu ka di gabi taba. N yɛn ka ti kpuɣi sansa bili ka o tabila. Bɛn ti wumdi shɛba yɛla. N ti a bi mi ma bɛ o. Nyama, man gariya vuhi ka gariya ka bati. N gariya bɔɣa. Man di gbali gba ka bi na bi dɔɣi zaɣ yino kam. Bɛ gbani vii maa. Man di gbali gba ka bi na bi dɔɣi zaɣ yino kam. Daba nyɛ ya. Ara chaŋ ya kpɛm yiŋ ti ka o ti wahi bimbɔra. A ni bɔ bimbɔra maa chaŋ. A ti paai ka kpɛm maa kpi. Ka a zaŋ bimbɔra maa ti o yiŋ nim ka ku. Din ti yi a dila tima maa. Yo. Shɛba ka a ni zaŋ noli vabisi ka di ma. Ya ka ŋɔ yaa. Man lɛbila baa ŋɔ gbubi kom. O bi lahi wahira. Man ko mi ni man so paɣa. Man ne zaŋ shɛli A mali shiri. A ŋmaa ʒiri pam. A mali shiri bɔri A ŋmaa ʒiri pam. A niŋsim yɛn gu. Chamiya. Karima ka. A nyini na n tum tuun shɛli ŋɔ maa. Yɛn yi kpɛra zaŋ ti tum yɛltɔɣa shɛli maa. N zaɣ yino kam. N baŋ yi zaa. Ni bɔri ni yɛli shɛli. N tum taali. N'o zaŋ o noli soli. N ba wula naan di n suhu. N tum taali. Ba wula naan di n suhu. N tum taali. Ni bi zaŋ bɛ naŋgbana soli. Kuliya. To kuliya ni zaŋ shɛli ti yɛla. Bɛ mi yɛla dina. N ti daŋ shɛli tɔɣa. Naawuni so ka soli n naŋ chɛ ka soli doli ma na. Yi so bi chaŋ shɛli polo. Di nyɛ ti chaŋ yi mali n-puhiri maa zaa. Di zaa be n nutali ŋɔ ni. Yo. N yɛli yi mi bahi bia maa ka o nyɛ gɔŋ gbihi. Binshɛɣu din ti doli nyaa naa mini o tuzo paɣa ban nuu lan ka dinni. Yɛn yɛliya n ka yi baŋ. Binshɛɣu ka yi mali fuhiri maa zaa di zaa be n nutali ŋɔ ni. Paɣabila. Kulimiya. Naa. Saa kani. Doli ma. N kuliya. Paɣabila n wumya. Nyɛla Paɣabila ʒi kuhi sona. yiŋa. Chamiya yi chandi. Ya nyɛla ʒi sona. Ya bi piɛla. To. Man dee ŋmaa ka n zuŋɔ ni bi zaɣ yino kam doli. Zaŋ yi tabi yi kpaŋ ha ti ku tabi yaa. Zaŋ yi tabi yi kpaŋa. Chamiya, chamiya pɔi ka naan ka. Zaŋ yi tabi yi kpaŋa ti A ku bɛ taba. nyɛ paɣa maa tɔŋ gba bɛ. Nyama, nyama. Naawuni zuɣu to n wula zuɣu bi zaŋ ka bi di zaŋ fɔ gɔɣu ka ti fɔ ŋun luhi ŋun kpa paɣa maa. Ka sambani ŋɔ. Ka yi ka yili ŋɔ. Ka sambani. Ai. Niŋ suɣulo fa wɔri. Di su. Maa su. Ai zɔri. Maa su. Ai. Kabila ka pan kan zaŋ yi. Ai. Nyama. Hey hey nyama hey. Miye. Chamiya. Sai ce ni ma yɛta ka n di ku ka ka kuli. Di saɣa di saɣa chɛla chɛla. Chɛla. Nyama ʒɛɣu bɛla. Chɛla. Zɔri. Yi yɛli ma la bi. Karima karima ka chɛma. Ba ni ko fiɛ fiɛ n ti ku a ka di na ha. Ni wula waɣa ʒɛɣu n nyɛ so. Chama chama. Bi nyingo ŋun nyingoli bɛ ka ban kariŋ nyingoli ŋɔ waɣa ʒɛɣu bɛla kpee. Ŋun wari ka fiɛ fiɛ ŋɔ. Bin kpi ŋɔ sansa bili ko n zo ŋun bɛ ka de tɔn yiɣisi ŋɔ. Naawuni zuɣu ka yibu loyi zaɣ yino kam ka bire kunya yiŋɔ baanda dum ma ka o dɔɣi ma ni zaha ni loyi ka bire kunya. Paɣaba mi gba ni ti ʒiya oo a fɔri ka a ba ti ka a ʒini gbaŋ ka koligu gbaaga zuɣu a tɔri pa taali bɛ nyin bihi pilim bihi o lana. Ninvuɣ di ka nini ninvuɣ dabari biɛri nim nyɛ zuɣu kaasa ka Ka bi yina ti kpaɣiri laɣiri bɛ buɣubili ka bi chɛ n-jia ni bɛ bɔri o mi. A yi ŋɔ muna din niŋdi ŋɔ maa din yɛla. A yi niŋdi la ka ti ni nyɛ n-chaŋ ti yɛli bia maa ba o ni dira ka o ba boli ba a kpahi nimaani ka bɛ kana ka o chaŋ ba kpee m-bɔhi ba bɔhi ŋɔ ka ban jaaji bi kuuni la Dagban doli o mo kuuni la Dagban doli ni dim ka m bo kuuna ka n bo kuuna n mo maa bɛ jaani kuuni maa ŋuna ka m ba maa ti yɛli ba yaa ni ŋɔ di ka taali a kpahi ni ba ju kam kuuni o Dagban doli to bi kuli ma bɛ jaɣ yino kam niŋ im nyɛ n kuhi bia maa idan ni nyɛ jo bia maa ban yɛli kpɛm maa o bi bɔŋɔ a yi yɛli kpɛm ŋɔ maa ka bɛ yina ti ku daba bɛ ala ka bɛ ku daba maa ŋun da kpalim nyaagi maa ka ŋun ka yɛn ŋɔ bia kpari ba biɛri ka di kpaŋ lahi nyɛ biɛri ni kpɛm nyini ni kurugu ka o di dim boli ka lahi yobu ka o gana ka n duɣi o yili n neei o nini n baŋ biɛhigu maa ni yɛn chaŋ shɛm a kpahi nimaani n mi ku tooi mali laa jaawura ŋɔ maa ka bi kula yina ti yɛla ni di zuɣu ka tingbani mi yɛla yaa ni paɣa yino la ŋuni o jaawura maa ni o paɣa ka chɛ mi yɛli paɣa yino la kam nyɛla munafiki lana a nyɔɣu ni nyɛma ka ni ka nyaŋ na ti yɛla maa a mi ku nyaŋ ihila ka a kɔbu lu ni mali alibarika ka daa chaŋ tiŋa puli ka di mali o tiina Naawuni kum ni n kana yɔbu maa ŋuni ka n ku nyɛ kuhi ŋɔ maa ni o kana ka n baŋ ni yɛn chaŋ ti yɛli kom yɛli n din yɔba n nyɛ biɛhigu maa ni yɛn chaŋ chaŋ a ku lɛbi dunduŋ maa ni a mi a mali buɣum maa a mali ama amara ami Goya. Kambo iyana kunya ko eh no ko bien eh no yang kuna kini To de bana zo wemba. labo eh no ma ko ma eh alle ngar be eh mor ko dang yang nyut ko abdan Bana zo wemba. To ya ma a bolgu ma. To dan kan na kon kana nan tidi ngum dalil shɛli zuɣu a ni boli ŋɔ maa domin Dagbaŋ ya ni bɛ zaɣisirila boligu gbunni ka ni boligu ŋuna to din ku tahima na m-bala. Umiya ni na boliya yana pili na apani mani bi ŋun boliya maa to imi kpɛŋa n yuli din bɛ n yili koma puuni to kom yi yɛliya di turi pa daali dama yi jaani kpe ni wuhurila nachin bilim n wuhuri dim n wuhuri jaa dundɔŋ maa puuni din ŋmana nyɛri to a mi kana ti lihi laa ko bi joon bali ŋɔ maa o ko nyɛ bia to to man di yuya pam ni daa dibili ka um ka di kpahi zuɣu ka nyɛ bia ŋɔ maa a kpahi nimaani yuŋɔ paɣa jɛri juma bɛni ka di lahi bia ŋɔ maa to to nyɛ yiri kpahi zuɣu ka chɛ o a kpahi nimaani di pa jɛli Naawuni daa yihi bia ŋun nyɛ bi joŋ ka di lahi bia ŋɔ maa a mi kana ti lihi a kpahi nimaani di kɔbiri yi jɛbiri mɔɣuni to do baligu a ni diri wahala to mi jɛndi la wahala ŋɔ maa ti ti paagi to kam ola maana ni ni daa dimli a kpahi nimaani kpɛ ŋɔ ka yi dili a uɣuli ŋɔ ka chɛ bia ŋɔ maa ka Naawuni yihi a daliri puuni. N ba naa zo wemba. Yɛlimaŋli a yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa din niŋ nyaɣisim pam. Domi bia nyɛ man ŋun ʒiya ŋɔ ni nyini ka a ni tooi boli ma na nti yɛli ma a yɛlimaŋli tarigi ni nyɛ shɛli. To amaa yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ŋɔ maa ŋuna n ba naa zo wemba. N yɛn suhimi ka bɔha di zuɣu ka n pun yɛli ya bia n-nyɛ mani ni nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. A mi yi ti daŋ puuni man ŋun ʒiya ŋɔ n daŋ puuni m boli nya. A ni bɔhi bɔhi ŋɔ maa ni daliri shɛli zuɣu yaa di bɛnimi domin nyin m ba naa zo wemba a pa m bapira pa n ŋahi bi nya pa n ya bi nya pa ti daŋ puuni pa n chaŋ chaŋ ti nyɛ n ku nya. To ka a ni boli mi na ti yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa Din ka a lee bɔri di puuni. Yɛlimaŋli. A nyɛla bipuɣimbila so a ni yɛli ma ni n pahimi suɣulo ka chɛ n-ti a bi lahi vo waɣiri ni salinsi bili kɔbiga ŋɔ maa, ka m bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ ya din ku tooi niŋ dahi shɛli kam hal ka ti Duuma la Naawuni ti kpab o tiŋgbani. A nya a salinsi bili kɔbiga ni ŋuna a bi lahi vo waɣiri ŋɔ maa, bɛ zaɣ yino kam yaa Dagbamya ni binshɛɣu din be gariŋgu zuɣu dini m-be li ka kuli pali li. Bɛ ni bɔri binshɛɣu ka niŋdi ŋɔ maa, to man kala ayɔbu n-nyɛla ŋun ni che ka bɛ nya li. A nya ban zaaha niŋdi ŋɔ maa, bɛ yi bi yihi bɛ nuu ka che bia ŋɔ maa, Naawuni zuɣu n-nyɛ ŋun ni n kuli tahimi ka tiŋgbani ŋɔ ka di bɔɣi ka bɛ zaɣ yino kam kpɛri ba. Domin paɣaba vuhi ka bi mali ŋɔ maa bi mii kuunila bi paɣaba vuhiya n kumdi bi binshaɣu kam Naawuni zuɣu tobu na bi yɛn dolila man nyaanga bi yɛn dolila man nyaanga to di shee yɛltɔɣa shɛli a ni zaŋ yɛli ma ŋɔ maa yaa n bi filim daami n mi bi dihiri a la vi n ku saɣali dahin shɛli kam kuli mali ku wara Ee, bɛ yɛn chaŋla Yani ka boli ma, to ban cham ka boli ma ni bipuɣiŋ ŋɔ maa zuɣu, n nyɛla ŋun ni chaŋ. A nya ya, bɛ bɛn chaŋ Yani ka boli a, a nyɛla pola ti yɛri ŋɔ maa, nyin maŋmaŋa a nyɛvili toon ti bo luɣ kam bɔri ka boli ŋɔ maa. A gbaai nimaani ka a ti jaŋli niŋ ka a yɛn dula o tuba ŋɔ maa. N kana ti yɛn nyɛ noli papapapap m-bɔhiri ma ni ka a daŋ ni niri nyɛ ma ŋɔ maa, di kpinni nyɛla din chani. Di nyɛli bola ni ti bɔri a toon tibo. A karila wuhibu ka ti ye a jiŋli ti boligu kpe ka luuli booni bo ti yɛli mam daa ŋubi kuli puhi o noli yaha o kpi nimaani bɛ ka laa ka m bola na ni ti yɛli ka a jiŋli niŋ ka n kuni ŋɔ maa n nyɛ noli ka ba ŋɔ maa di gbunni nyɛla din jɛli. N ŋɔ yaa m-bana so wee m-ba nyin gba mi naan yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa di ku mali biɛhigu a yɛtɔɣa puuni tema a ŋmɛmi ŋahili ni wɔbiri ayi ti zabiri mɔɣu ni ti ku pali ŋun diri wahala bɛ o ka m mi gba bɔri ni n yɛl a ka a baŋ yaa Dagbaŋ ni o kirikiri na miri nyi bindin timsi ka bindin pɔri ka timsa di mila kpuɣibu. To di nyɛla bɛ lihimi ʒɛma yaa to m bɔri ni m baŋsi ba ka bɛ baŋ bɛ ni lihiri ma ninshɛli maa ka lahi nini nyam. Bɛ zaɣ yino kam di diɛmdi ma. M mi ku kana o yili. Bɛ ŋɔ ka bɛ na haai chaŋ ti sikipi. Bɛ zaɣ yino kam ŋɔ ka bɛ na haai chaŋ Libya ka o ti dɔni pisikipi. Amaa n chaŋ Libya a sa ku o bimbila. A bɔri nyin kpɛm kpaliŋ di jaŋ bimbila. Din yɛli ka a nyɛ noli kpɛm ŋɔ maa m bi bɔri yɛltɔɣa. N di doli nyaaŋa na ni ba bɔŋɔ. To mi gba mi ni ku chɛ bia maa zuɣu o chɛ o biɛɣuni dahin shɛli kam ba ŋun ni saɣili mini wula. Man niŋ n dini din kpɛri m-bala. Bɛ ŋɔ gba ŋɔ to ku wuhi tim bɛ ku yɛli ni tim tim maŋli. Ka bɛ zaa, bɛ niriba ayi maa, ŋuna tooi ku wuhi tim ka yi baŋ ni bɛ ni yɛri ni ti shɛli la, di ni shiri bɔŋɔ. Bɛ ŋuna yi mali li, bɛ di ŋmari ba ʒiri. Man ŋuna so ku tooi zaŋ o noli n-varisi ma, a mi yi niŋ ma shɛje, yɛn niŋ a la duuri n-wa, ka a kpirisi ma. Ka chɛ ya yiri ti mari chɛɣiya di yi jɛma. Boli ni di nyɛli yɛlimaŋli ka di nyɛ noli kpabibila wula. Di zuɣu m bi lahi bɔri ni lala yɛtɔɣa maa a boli ma na nti yɛli li dahin shɛli kam ni ku bɔri ni a baŋ shɛm m-bala. Di kpɛma, amaa di chaŋya chaŋli kuli. Di kuli ni saɣimi. Amaa maa chaŋya chaŋli kuli. A Bɔ zuɣu ka yɛn yɛli ma laa? Di wumma. Di yɛli chɛ ka n nyɛli alikari ka o wumma. Alaafee ka n ti n boli ya maa Dagbaŋ pam man nya ka bɛ yɛli ni ninkurugu ni ʒini tiŋa ka nya binshɛɣu bia a du tia a ku nyɛli n kuli ʒila kpɛ zɔŋ ni N wum yɛtɔɣ shɛŋa zaaha din beni zaŋ chaŋ yi niriba ata ŋɔ maa polo. Bɛ yɛli ma ni tiŋ naa dapala zuɣu ka yi zabira. N wuhirila taba tima. Bɛ ka lala? Man ni mi shɛm fa, sɔha dabam yiri yi luɣ shɛli polo n-zaŋ o tim ni o kpɛna ya ŋɔ. Yi ni bɔŋɔ ŋɔ maa yi di yɛn gubimi m-baŋ yi ni yɛn niŋ o shɛm. Kiilim ti lahi zaŋ yi tima n-zaŋ wuhiri taba. Di niŋ kamaata? Eh? Bɔhim ya viɛnyɛliŋga. N daa nyɛ nachimbila m-be kaman yi ni be shɛm ŋɔ. Bɛn yɛliya n yɛtɔɣa n daa nyɛ ninvuɣ so. Ka zuŋɔ ŋɔ yi ni ti ka yin yɛn niŋ shɛm ka zaŋ noli n-tuuri taba. Amaa juro saha paɣisara maa zaa zaa bɛ zaaha daa zɔri dolila mani, ka chilibuwa ti kana ka bɛ zɔri dolila mani. Ka zuŋɔ ŋɔ ni tooi lahi labi lɔlɔɣu buɣili, to di zuɣu niŋ ya hankali. Niŋ ya hankali. Ya Sumboona Naa Diri Suhu. Ami. Yɛlimaŋli din niŋ nyaɣisim pam ni a ni boli ti nti yɛli ti yɛtɔɣ shɛŋa maa. To amaa yɛtɔɣa polo wuhiri ni yi ni ni nyɛ nachimba n-je ka ti ni be shɛm ŋɔ maa. Yi daa bi zaŋ yi gbani gba bee yi tim m-mɔri taba ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. To kaman di bɔri ni n suhi ka ye yɛtɔɣ shɛli n yabisi ŋɔ maa, di yi pali shɛli yi ni gbani gba maa bee yi tim maa, yi daa zaŋ li chani dolila di simpa wariba ni jɛri wariba. To ti man mi tim ŋɔ maa bee n gbani gba ŋɔ maa, di pala di simpa wari gbani gba. Di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, man wumya, amaa n ku wum ti li dahin shɛli kam bee saɣili. N ku saɣili zuŋɔ, n ku saɣili biɛɣuni, dali gba n ku saɣili kuli mali ku wara. Domin a ka ti lihi lala yɛtɔɣa ŋɔ maa, Dagbamya ni jɛŋgbarigu ŋun ka nyɛvili, ŋun bɔhiri ni o baŋ jɛŋkuno, ti mi bini ti bini maa yaa ka bindan ku beni. Dom lala bipuɣiŋ ŋɔ maa, man n-daŋ kpe o ni o yɛla ni nyini ni daŋ kpe o yɛla ni ka ya ŋɔ zaaha mi ni man bɔr o, hal ka o ba mi ni man bɔr o. Ka niriba ayi ŋɔ maa ti chiɣisi n-zani di puuni n-chiɣisi man kala yɔbu zaŋ chaŋ bipuɣiŋ ŋɔ maa. To din ka n lee bɔri ni bɛ baŋ, ban dee yi bi yihi bɛ nuhi ni bɛ naba ka chɛ bipuɣiŋ ŋɔ maa tima. N yabisi ŋɔ na, din kam ti doli di yihiya n-dahi. N kuli timla a nir gbuna na ka o ti zuɣim bɛ zaa. N ni bɔri ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli tin ya maa. A yɛli ni ti niŋ dee, ti niŋ tima daa nyɛla dee gbaliŋ gba ka ti zaŋ zo n-doli dee Simpa mini dee Ni jɛra. Jɛri wariba bɛ o. A bi yɛli a tuo mi. N ba Simona, Naa ni Yesu. Amin. Kala ayɔbu ni yɛli shɛm maa, ka bɛ niŋ yɛli ma. Yɛlimaŋli ni bia maa, ma naa bi lahi vɔri ni man daŋ bia maa laɣim ba Simona. N ti n wum ni kala ayɔbu laɣi bia maa, kala ayɔbu daa doli o ka bia o sara, ŋun mi o ni niŋ shɛm ka bia o ti sara o. N ti yɛn wum ni sansaa bili ka o gba kpe bia maa ni. N ti yɛn wum ni o saɣi ti o. M ba Simona, di zuɣu bɛ niriba ayi ŋɔ maa, bɛ bi yɛli yɛlimaŋli. Naa be suhigu m ba Simona. Ŋun laɣi ni ŋun jam ni so. N jammi n-ʒiya do kuɣuri nti sɔŋ tiŋ naa. Biɛɣu yi neei ka m bo sambani kaani n-kahi sambani. N ku kaaniya sambani ka bia ŋɔ yina chaŋ tuuga ka ti tuui ka bali ba o zaa. Dini n-nyɛ tiŋ naa yɛli, Yi ni ʒiya maa yi ni tooi gbubi bɛ ni zaŋ niŋ n ka o be duu ka ti be sambani ni tiŋ maa, ka ban diri ka nyuri ŋɔ maa bɛ niriba ayi, ka bɛ yɛli ni noo ni bi nyuri kom ni o kpaari bahira, ka kom zaa mi ka noo nɔhi kpaari bahira, ka kom zaa ka niriba ayi. Chɛrili bili kɔbiri. Ni ŋme a noli, ni ŋme a A ŋmari ʒiri pam. A yi ŋma ʒiri, a ŋmarimi lab ka tiŋa salinim ni ku bo n-chirigiri luɣ shɛli. A bi ŋmari li sɔŋdi a tooni. Jɛma diba la ka a dim o. Ti mi puhi chuɣu ka a lo nyu bɔbili ni kpaŋ ti puhi tiŋ naa. Yaa nyɛ kpaŋ, a kɔrimi. To ŋma maa bibihi tab ʒiri. M bi niŋ Di bi niŋ yɛlimaŋli, ʒiri ka a ŋma. Ka a ŋma ʒiri. Ka a ŋma ʒiri. Ka a ŋma ʒiri. A ŋma ʒiri. A ŋma ʒiri pam. Di maa ni ni buya pam. N ko buya niriba ayi ŋɔ maa zuɣu maa. Ninkurigu toori ka ti ʒiya ŋɔ maa. Ka wumiya vaɣu pa o zuɣu. A tu o mi. A ku nyɛ o mi ninkurigu maa. Nyini ka kpee nyɛ maa. Din nyɛ kɔbiri alaha n-nya ni ni fusi ka bɛ kpɛla di puni ti gom mɔɣu maa. A yi nima ni laba ka tiŋa. Ni ko nya bambaŋ ni ka gbali pini ka ka bia kpee nyɛ gbali A kpɛhi ma nyin yuui. Nyini noli gɔri ka a fiɛfiɛ. Naa n-deei so ya so. A na bɔri saɣim. To nyɛma. Nyɛma. Wumiya. Bɔhi ya viɛnyɛliŋga. To m mini taba n-daa beni. Bɛ zaaha bi pooi kpi, bɛ pirigili pooi kpi, ka di nyɛla yɛlimaŋli ku yɛli wum dini n-chaɣ bi pooi kpi. To zuɣu niŋya hankali, niŋya hankali, niŋya hankali. N yɛtɔɣa ni nyɛ shɛli m-bala. Naawuni ni pahi kpamli. Naawuni chɛ ka ti gba ti ʒiya ka a ni yɛli shɛm maa. A ni yɛli maa, man wumiya ban kani zuɣu ka deei ka ni zaŋ tum tuma. Hali a ku bi wumiya ŋun mali yɛlimaŋli, ŋun mali yaa, pa ŋun mali yɛlimaŋli. Ti zaa yi zaŋ ti nyɔri yo taba. Ban ti kpi n-kpi ka gu maa, so ŋuni su paɣa maa. Nyɛvili ŋmaa lan nya. Ka nya. Nyɛvili ŋmaa lan nya. Ka nya. Cho ka a chaŋ. Chaŋ ka ti yɛn ti va. Chama. Yima. Yimna. Zuŋɔ yi bi ku. Ŋun lihiri ka samban sa. Awai. Nkurili tinali yɛlli yɛlimaŋli nkurili ninsali komli di nyuura nkurili. Kai, da wari. Da wari. Alaafee ka n kana ŋɔ maa. N mini kana ka ni shɛli ŋɔ maa, ŋuni shuuti ka n zaŋ na ni ti ŋmɛ m-bahi a zuɣusaa ka n lɛbi saɣisigu zaŋ ti a. Dagbamb yɛra bɛ yɛtɔɣ shɛli yaa, nyama, bula so ŋun bɔri ni o baŋ jaŋgbunlana ni nyɛ shɛm, tooi nya, amaa bula so n-ti n ti ni yi tɔɣisi jaŋgbunlana ni nyɛ shɛm, amaa ka ni bula so ŋun nya maa. Nir mi daŋ ti din nyɛ ŋɔ yaa, ka so yɛn yɛli ni o zuɣu ni jiŋsi. Bipuɣimbila so a ni ŋmɛri a ni chirisiri ma zaŋ kani o polo ŋɔ maa yaa, m bɔri ni m baŋ sa zuŋɔ dabisi ŋɔ ka a baŋ a bi yahi a nuhi ni a naba, a bi yahi a nuhi ni a naba ka chɛ lala bipuɣimbila maa. To a yuli m-booni kpibu, a yuli m-booni kpibu, kpibu. Domi nyin ŋun ʒiya ŋɔ a noli ni yɛtɔɣa a daa yɛli ma ni a mali lɔhi. M mali vuhi, m mali bumbɔnima, to m bɔrimi ni n yɛl a yaa, di zaa di be n ku bukaata man sani. A ni kali binshɛŋa maa zaa, to dinnim ka man gba yɛn zaŋ tum tuma ti ʒi saha shɛli ŋɔ. Lɔhi, vuhi, kpani gba, to din ka ti yɛn zaŋ fo bia maa zuŋɔ dabisili ŋɔ ni kana ni daliri shɛli zuɣu m-bala. Hei, ka lahi yɔbu, m bɔrimi ni n yɛl a, a di pahi suɣiro n-zaŋ a nyɛvili bili maa n-ŋmaligi kuli. Domi a ni kana ti yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yɛla mali ma nambɔɣu pam. Di yi nyɛ vuhiya ni lɔhi ni kabiriti ni gbani gba, a mini sansa bilikɔwa yaɣi nyɛ tim, ka nyin kali a yɔbu bɛ shiri ku yɛn yɛli ni man a bi lahi vabiri m-bɔri paɣa, ka nyin kali a yɔbu laɣir o, ka sansa bilikɔwa gba laɣir o. Dabiɛm ku mali ya? Ɛɛn? Yɛn bɔhimi bɛ yi zaŋ kum daadaka chaŋ gbala ni nti sɔɣi, bɛ chɛrila adaka maa zali gbala maa ni. Pa ka siɣiri n-nyɛ ma. Pa ka siɣiri n-nyɛ ma. To n bɔri ni n yɛla. A pɔri ni a bɔhima laa yɛtɔɣa. Yɛn bɔri ni n yɛla. Lee maa zuɣu ni viɛnyɛliŋa. A wumya? Lee maa zuɣu ni viɛnyɛliŋa. Yɛn yɛlami. Nyin kali ayɔbu. Man a bi labi vabiri. Yi ŋɔ nim yi shiri ku wum ni a kana ti liri man a bi labi vabiri. Bɛ ŋmɛ bangu maŋa bahi a zuɣu. Bɛ ŋmɛ yaawum n bahi nyin kali ayɔbu zuɣu. So bi li ti ma, man ni nyɛ zaɣ bila hal ti paai ni paai shɛm ŋɔ. Yi ŋɔ so na ʒini liri man yili ŋɔ ka neei biɛɣu. Yi pa shɛli zuɣu n-chaɣi binyɛra ŋɔ maa di na niŋ ma. Man shinaami ka a tooi nya noli hal nti tooi yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa a ni yɛri ti ma ŋɔ maa. M bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ yaa, a bɔri ni n ku wuhi a tim ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ zuɣu bee? Yaa bɔri ni n ku tahi ka a chɛrisi ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ zuɣu bee? Ɛɛn, tahima. Ee? Bɔyi bɔŋɔ. Nuu bala, nuu, nuu m-bala. Ʒim dɔɣi ŋɔ. Shɛba. Ka chɛ ka o liri ma Abilan vabɛ ka be a maŋ ni, eh, ni je ni n di nyɛvili zuɣu. N liri ŋun yɛn su, eh, ŋun yɛn su gba dɔɣi ŋɔ. Chɛ a gili yiŋɔ nti tabili di tiŋkpaŋ kɔɣila. Tɔ n ku lan waai dɔɣi maa.